Babone yangu mina kukia tena. Mnazoaka sema kungisi, mina zaka sema tena sana. Ase kama nina zaka sema nini? Marawa nina kuya nibaulize. Ukisikia maana neno imbwa, unasikiaka wala mtu akutukane kungisi uko imbwa. Vile mnasema kungisi, mimi nasema kama mina zaka sema mingi. Usikie bakwambie imbwa. Mina kukiambia bale vote bibako asema juu ya kusema kungisi jene. Ase célibataire ni imbwa, ase jene ni imbwa. Eske ushakutana bana konte quartier haiko amo jene kungisi ni quartier. Ushakutana evolution gani na evolue mu quartier bila jene haiko. Maja mwone kungisi ba jene wako na kazi ya mingi, lakini mko bapatia jina imbwa, imbwa, imbwa. Ile imbwa, wewe hauko kwa jene, ulikuwa kaimbwa. Ulikuwa kaimbwa. Kitusi inaanza kuwa si jene, ase ni imbwa. Ase jua nezi enda zika imbwa. Sasa bale batu bote bebana kufaka. Bale batu bote bebana kufaka. Bila ba jene, banezi zikwa. Eske bale batu zinakuwa maimbwa wala banakuwa batu. Ushakutana muze anenda zika kukilio. Ikuwe ya célibataire, ikuwe ya marie, ikuwe ya nani. Ushakutana nini marie njo mwanenda zika wa ama ule célibataire. Make njo kusema kama yule célibataire ni imbwa. Make na ule marie ni imbwa. Juu célibataire anezi enda zika marie. Make célibataire na marie ni imbwa. Make kama célibataire haiko imbwa na marie haiko imbwa. Tena mtasema seni nasema